Bakalım bir şey mi? Ayrık mı şurada? Gayet güzel. Güzel mi? Şimdi yol kenarında asma yapraklarından gördük. Bunlardan güzelce bir toplayalım. Ondan sonra Burdur'un yöresel lezzetlerinden sütlü pilavdan yaparız. Mis gibi yeriz. Aynı zamanda üzümleri de var. Birkaç ay sonra geldikten sonra üzümleri de yeriz. Doğa bütün nimetleri... Ah be! Güzelce söyleyecektim, ne güzel. Bir daha hadi.